Mi chjamu Marina Branca, aghju 21 anni, socu studiente à l'università è cumediante à u Teatru Nustrale. A Corsica hè, bè, prima di tuttu un'isula, è u so nomu, Corsica, chì hè datu dipoi l'antichità à st'isula, ùn hè mai cambiatu, è significheghja chì, d'una certa manera, hè impurtanti stu nomu. A ricchezza di a Corsica hè u so patrimoniu, è ciò chì m'interessa di più à mè hè a cultura, par esempiu incù a lingua corsa, chì hè u risultatu di tanti evoluzioni attraversu i seculi, è dinò a storia, chì m'interessa postu chì sò in studii di corsu è di storia, è hè a ricchezza di a Corsica, chì hè appena un mischju trà parechji influenzi di tuttu u Mediterraniu è trà parechji seculi è periodi storichi. Eiu diciaraghju chì socu piuttostu cuntenta di campà st'epica quì, parchì aghju l'impressioni chì ci hè tuttu da fà. Ci hè propiu un spaziu largu chì hè davanti à mè, è provu d'impegnà mi tutti i ghjorni in a cultura, par esempiu, incù u teatru, l'affari culturali à l'università o ancu à a televisioni. È mi pari chì hè impurtanti pà i ghjovani d'essa impegnati in a cultura è à prò di a lingua pà trasmetta i valori chì sò stati trasmessi ancu pà noi. Tamanta strada o tamanta strappata, par mè, tamanta strada chì hè stata fatta è chì ferma sempre à fà, pà a lingua corsa più particularmenti, parch'ella sia parlata in scola, in i carrughji, è in a vita prufessiunali è suciali. Tamanta strada dinò pà a ricunniscenza di a cultura, a missa in valori di u patrimoniu, di a storia, ci hè sempri da fà. Stà quì o andà in altrò, sicuramenti chì ci voli à stà quì. Bon, dopu, hè vera chì si pò sempri andà fora pà veda cumu si passa in altrò, mi piaci assai à viaghjà, ma ci voli sempri à vultà, mi pari chì hè impurtanti. L'avvena u vecu piuttostu di manera pusitiva, ancu s'è, bè, iè, certi volti ci dimu chì ùn sarà micca faciuli, ma ciò chì hè bellu hè chì ci sò sempri cosi da fà è ci voli à impignassi tutti i ghjorni pà pudè custruiscia l'avvena, ghjustappuntu. A Corsica in una parolla saria a cultura par mè, postu chì tuttu ciò chì ci hè da fà pà l'avvena di a Corsica si deve custruiscia incù a cultura, micca forse cù a pulitica, cù l'associ, cù a ghjenti d'ogni ghjornu, è si deve custruiscia nantu à un chjassu culturali. Let's go, let's go.